Hola, buenas tardes. Estamos aquí en una troca que la señora, nos va a dar permiso de grabar. Esta troca está ubicada aquí en los, ¿cómo se llaman? Los proyectos de aquí de Boyle Heights. Y estamos aquí con la señora Blanca Serrano. Señora Blanca. ¿En dónde nació? México. En México. ¿Cuántos años tiene en este país? 25. 25 años. ¿Y con su negocio? 12 años. ¿Y siempre ha estado aquí en esta área? Sí. ¿Sí? ¿De dónde es usted bien originaria? Originaria del estado de Hidalgo. ¿Y qué recuerdos tiene de ese estado? Pues muy bonito. Los recuerdos más bonitos. Más van. ¿Cuántos son de familia? Somos 4. 4 de familia. ¿Y todos están aquí en este país? Mi esposo y mis hijas sí, mi mamá y mi hermana están en México. ¿Y qué tan duro fue iniciar en este país? Muy duro. ¿Sí? Muy duro. ¿Cuál fue su primer trabajo? En la costura. ¿Trabajó usted en la costura cuántos años? Trabajé como 13 años en la costura. ¿Alguna anécdota o algo que nos pueda decir de lo que pasó usted en la costura y por qué fue que se alejó usted de ese trabajo? Pues no tuve ninguna mala experiencia, simplemente que se nos prestó a mi esposo y a mí esta oportunidad de un nuevo trabajo, tener nuestro propio negocio y ser nosotros nuestros propios jefes. Cuando usted inició en su negocio, ¿cuál fue el primer obstáculo que tuvo? Pues las ventas, no había muchas ventas y ya ahorita pues ya mejoró la situación. Ahorita se están viviendo pues momentos difíciles. ¿A usted de qué manera le ha afectado? Pues en estar cuidándonos, digamos, un poco más de no contagiar o no contagiarnos con lo de la pandemia, que hay que tener un poco más de responsabilidad para estar aquí atendiendo a las personas. ¿Su familia, todos forman parte de este negocio? No, solo mi esposo y yo. Y como para usted agarrar sus productos, ¿en dónde es que usted se surte? Mi esposo va aquí al mercado de la Central, él surte ahí o en diferentes bodegas que hay cercanas de aquí. Como usted me había dicho, ¿cuántos años tiene aquí en esta área? Aquí viviendo en el área tengo 20 años y en el negocio tengo 12. ¿En esta área ha sido un área segura para su negocio? Para mí sí. ¿Sí? No puedo hablar por los demás, pero para mí estoy bien aquí. Como ahorita, si usted pidiera algo, alguna ayuda, ¿qué ayuda pediría usted? ¿Cómo qué ayuda sería? Un referente a su negocio, qué es lo que usted necesita, cómo lo ampliaría o eso. Pues hasta ahorita nosotros estamos bien. O sea, que no tendría la necesidad como de pedir algo. Perfecto. Bueno, ¿hay algo que usted nos quisiera contar acerca de su familia o de su negocio o alguna experiencia que haya tenido dentro de esta comunidad? Pues en esta comunidad pues tengo la mejor experiencia, he vivido la mayor parte de mi vida aquí, pues me llevo bien con todos y estoy bien aquí, gracias a Dios. Bueno, pues muchas gracias, me da mucho gusto que haya participado y muchas gracias. Gracias a usted. Mire, como ven, la señora tiene muy bien surtido su troquita. Aquí hay, productos como frutas, verduras. Gracias, mija. Y productos para la casa, para el hogar. Y está aquí la señora, ¿desde qué hora, señora? A las 10 de la mañana hasta las 9. De 10 a 9. Pues miren,
Esto es todo lo que la señora vende. Y como ven, la fruta es fruta fresca. Así es que esto está muy surtido.